check the mic and make sure it sound right, boys. Анашым, қалай? О, жақсы ба? Өзің қалайсың? Мен үлінейін деп жатырмын. Ойбай, не болды? Не болай дедің? Үленуге жылайын болып тұршы. Ойбай, мынаны қарасай кім кішкентай болып алып? Әкең айта ма сен? Өй, өсекші екенсіз ғой. Отағасы, қалайсыз? Жақсымын. Шашып кеттің ғой. Жақсымын. Отағасы, сіз ана баланы не істеп жүрген білесіз ба? Кім? Бека ма? Бека. Не болыпты оған? Үйленем дейді. Біздің Бека ма? Бека. Жасы неште оны? Алтыда ғой. Қой? Алтыда ғой. Уже шит пәне. Ой, енді солай сөйтіп көрсетпейтін шығарсыз. Иә, шит. Оған әпергенше маған тоқал әпермейсің ба одан да? Тоқал? Сіз бірінші бәйбішеңізді қарық қылып алмайсыз ба? Үйленгенімізге 7 жыл болды, бірақ баламыз бар. Тоқта! Мен сені ойлап жүрмін, шаршап қалмасын деп. Айтпайсың, менде күш жоқ дейсің ба? Мынау. Ана балада үйленем дегеніңіз. Онсын өтке отырғызу керек болыпты ғой. Қазір. Алло! Болды әке? Кім? Кім әй? Өй, жай әй? Ой, қалай, болды әке? Жақсы бәй, аман. Белі ауырат ма? Қандай аңдан ғой. Менде қандайса белім ауырат шығар. Болды әке? Ана, жігіт қалды? Мен ба жігіт көке? Әй, біздің үйден мәне басқа жігіт жоқ па? Ой, онда үйден барып балтамды алып келем мен. Балта не үшін? Әй, ен, сен сияқты дәп жүріптірей, пышақ өртпейді ғой. Көге қолыңыз, мәне емес қосын деп тәлетін. Мен ана жігіт дегенген, әне ағын тұрды. Өзіңізден дұрыстап айтпайсыз ба, жігіт емес, бала да айтсақ, балам осын деп тұрды. Онда бала болса, бала қақты? Бала іште ойнайын аматын. Апасы жоқ. Сүндікке отырсалас па өзі тошына? Отырсала? Мынаны өзім отырдым. Мынаны не қызғып жүргенсіз ғой? Тасаң кез отқан кезде өліп қалады. Өлтіріп алды ба? Көке, мен балам нормально отырсалас па, ертең қыз болып қалмасын? Отырсала. Ертең атын Бека емес, Бибігүл қылып қоймай, жүріңіз кет. Апа кетті, жүр. Келіңіз, Мұлдырке. Міне, балам болса? Балам, қалайсыз. Тәпті оң ғана тұсап тұр, қалайсыз. Балам, қалайсың? Жақсы, сіз кімсіз? Мен сен үйленуге дайындайтын кісім. Рахмет, мен үйленетін болдым ба? Балам, сен үйленетін болдым. Біз сені үйлендіреміз, бірақ сен Молдекен айтқан істеп тұрыш жатмақ ма? Бұл, Молдеке давай, іске кірісеміз. Көмек керек емес па? Сендер қарайын деп тұрсыңдар, примерно. Қарамасаңдаршы сәлі, ұялсаңдаршы болмайды ғой, ұят қой. Сөйлетке отырғызып алайыншы, сол күйге қарайсыңдар. Бол, қарамай жаным, түсірмеймін. Тұрыштырмын. Міне, Молдеке, баланы әңдімні. Мынау дәу ғой. Енді нәден дәу туады. Болды. Йомай, отырғызсаңдар ма? Отырғызсаңдар. Балам, енді тып-тыншып бір-ек күн жата тұр, сол кезде аттай шауып жүгіріп жүрдім болдың ап көшеде. Мен үйленуге дайынмын ба? Балам, сен әлі үйленуге дайын емессің. Сәл жазылсын, ақ ма? Давай. Молдай шығарсылайынсың. Мынау мұсы, тастанды. Жынма бай, Молдай. Молдай, сен әзі ауырып кеттік. Рахмет, Молдеке, баланды мұсылман қылып беріңіз әйтеуір. Бата құрғыға жүрмейді ғой, білесің ба? Бата беру керек па? Мынау баламды сүндетке отырғызу. Бата деп қойды ғой, жынды. Ақша бер маған, ақша керек. Сүндетке отырғызу оңай дейсің ба? Ақша ма? Иә. Болды, міне, Молдеке, бір ауыз сөзіңіз бар. Өзің қалдарыңызды сап берейін де. Жақсы, Молдеке. Тоқтан. Сүндетке отырғызатын балдар болса, шақырттыр жандым. Ақыл ма? Болды. Қасымен жібер ақшасыз. Жақсы, Молдеке. Болды, енді тұра беріске болады ғой, болатын шығар.
көп сағат өтіп кетті ғой. Үйге тақияны математик киіп қойды ғой. Оны басқа кимей ма? Йо, акуның жарты қаяқты. Әке, маған не істегенсіздер? Балам, не болды? Мен акуың жарты қайда? Акуың жарты? Енді анау, балам мұсылман болдың дегендей үштет қыздық қой соны. Молда алып кетіп қалды, ә? Қас көрсетемін мен оған. Не істейін деп отырсың? Оның үйіне барып, акуының жартын алып келейін деп отырсың? Балам, қой, ят болады. Ой, мен кеттім мақу. Алло, жігіттер, срочное дело болып тұр. Үй жағына келіңдер. Тез-тез келіңдер. Чоттан, бегі, несін шақырдың біздер? Срочное дело болатыр. Не түрі көз срочно болады? Айтсам, сенбейсіңдер. Айтсай, бізді сенепті? Мен әкімнің басын ұрлап кетті. Қой, кім ұрлап кетті? Қақ ұрлап жүрсің оны? Бір молда үйленуге дайындап жатқан еді, ұрлап кетті. Мә, жаман болыпты ғой. Бар, бағып келейік. Не аласың? Бақытты болсын. Тастай барып судай сіңсін. Маған керек қой, қашшы, сен басыңды айырам. Жүндере кетті. Отағасы, Бекабой қайда? Кетті Бекабой. Кеткеніне соған тұруға болмайды ғой. Ой, балаң шауып жүр ай. Ана молдадан бар, акуымды ап келем дей ма бірдеңе деп. Қойш, сонда қайттан фукпа не? Қайттан фукпа не? Келмейді ғой орнына қайтқан ма фукпа не болды ғой, дәкен сіп фукпа ғой. Енді тоқтатпайсыз ба? Ой, балаң ашулы қайтты ғой да ма, өзім қорқып кеттім ғой. Көремді не отыр, акуымды ап келеді, акуымды қырауы жоқ қой жоқ. Немен қой көрсін мен де, осы өлең жаманша. Бар тұр, кеттім. Қайсың, Василий? Чотан, қалайсың? Жақсы, бүгін 10 баланы тәкуін кесті ма? Сосын, қуырдақ жекті? Қалай олады кен балдарын әпшуіне қуырдақ жеген? Қақтың балдарын әпшуі? Ет сақтамын соң қуырдақ қуырып жекті? Давай, давай, кеттік не ақ? Анау молдың үйі қаяқта? Қай молда ол? Ана, басына кейіп жүретін ақына бұрсақалы бар ма? Я, сол. Ол да мен баяғды акуынды ұрлап кеткен ғой, мен кенде ұрлап кеткен ғой. Онда өзіміздің әкулерімізді қайтарайық. Онда біздің топтың аты әкулер командасы. Әкулер алға! Әкулер үшін жалпыда! Кетті! Чотан, қазанның аяғын. Қазанның қазып, Иван әкеледі өзі. Айтып қойды. Сен үшін істейінде отырсыңдар, құрдағы жүйінде отырып қой. Неден акуын басынан ба? Қақтын акуын басын қоғасын ба? Ет сатып отқы қойдың. Онда акуын басы қаяқты. Акуын басынан үйжағында талдың түбіне көміп тұстап, сонда ырым бар ол қазақта. Мен акуын басын жүйінде отқан деп ойлап қалдым. Басқа жүйінде жүріндер басқалардың акуын басын. Мақ, кет. Қуама қайып жүрсін, оған кетіп керек қо? Сол. Сәлем, супер көрермен. Егер де біздің киноласы, лайк бас, комментарий жазып, подписаться етіп, достарыңызға жіберуді ұмытпаңызда. Өй, балаң ашулы! Әке, мен... Күлмесең мен қорқам ғой. Амалды кір. Әке, маған қайда? Өтірік күлме. Ну, ең ақ.